Buenas noches, bienvenidos a esta celebración, las intenciones por la salud, recuperación y sanación de Manuel Castillo, por la salud de Soledad, a San Judas Tadeo, intención de Higinio Pérez, a San Antonio de Padua y a la Virgen del Carmen, intención de Susana García, en acción de gracias por Tecnofrenos Baraya, al Divino Niño por todos los niños de Venezuela, por la unidad, prosperidad de la familia Trujillo Villanueva. Por todos los fieles difuntos, Hernali Chávez, Aura Pérez, a todas las ánimas benditas del purgatorio, María Hortensia Araujo de Guerra, Alesia Piedra de Vespa, Cristóbal Berrío, María Dominga Briceño, Ángel Aurora Sánchez, Tita Yepes de Piñero, Jesús de la Gala, Irian Maribel Gainse Mejía, Freddy Orellana, Pilar Josefina Peña Calanche, Marcelo José Terán, José Antonio Terán, Dalia del Carmen Mujica de Terán, Alicia Gómez de Bodoque, Germán Calderón, Marlene Josefina de Calderón, Francisco Roja, Alicia Gómez de Bodoque, concédele, Señor, el descanso eterno. Y brille para ellos la luz perpetua. Que descansen en paz. Amén. Nochebuena, nos al niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, nos al niño Dios. Tú eres la esperanza, tú la caridad, tú eres el consuelo de la humanidad. Tú eres la esperanza, tú la caridad, tú eres el consuelo de Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, nos da el niño Dios. Feliz Nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, gloria al Salvador. Feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, nos da el niño Dios. Nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz Nochebuena, feliz Nochebuena, nos da el niño Dios.
Muy buenas noches, bienvenido a esta celebración desde la Basílica Menor Santuario de Nuestra Señora de Coromoto, Parroquia Espíritu Catedral, Parroquia Espíritu Santo Catedral. Preside la celebración el Padre Joel Briceño. Nos reunimos aquí esta noche, noche buena, noche santa, para celebrar la Navidad del Señor. Nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz nochebuena, nos da el niño Dios. Tú eres la esperanza, tú la caridad. Tú eres el consuelo de la humanidad. Tú eres la esperanza, tú la caridad. Tú eres el consuelo de la humanidad. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz nochebuena, nos da el niño Dios. Nochebuena, nos da el niño Dios. Cantemos, cantemos, gloria al Salvador. Feliz nochebuena, nos da el niño Dios. Gloria al Salvador, feliz noche.
nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La paz y el amor de Dios nuestro Padre, que se ha manifestado en Cristo, nacido para nuestra salvación, estén con todos ustedes. Y con tu espíritu. Queridos hermanos, para participar dignamente de estos sagrados misterios que hoy el Señor nos regala, en esta misa de medianoche, el nacimiento del Salvador, vamos a reconocer delante del Señor que somos pecadores. Arrepentidos decimos, yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Ten piedad de mi Señor, ten piedad, ten piedad. Ten piedad de mi Señor, ten piedad de mí. Cristo, Cristo, ten piedad, ten piedad, ten piedad. Cristo, ten piedad de mí. Ten piedad de mi Señor, ten piedad, ten piedad de mi Señor, ten piedad de mí. El nacimiento de Cristo presagia su pasión y su resurrección gloriosa. El pesebre y la noche de Belén evocan la cruz y las tinieblas del Calvario. Los ángeles que anuncian al recién nacido a los pastores nos recuerdan a los ángeles que anunciaron el resucitado a los discípulos. Es pues la Pascua del Señor Jesús, nuestra Pascua. Feliz Pascua los que en verdad celebramos en la conmemoración de la Navidad. El himno que vamos a recitar cantando comienza con el cántico de los ángeles en la noche de la Navidad del Señor. Hacemos nuestros sus sentimientos y de adoración y de alabanza. En el cielo, a la diestra del Padre.
Oremos. Oh Dios, que has iluminado esta noche santa con el nacimiento de Cristo, la luz verdadera, concédenos gozar en el cielo del esplendor de su gloria, a los que hemos experimentado la claridad de su presencia en la tierra. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que contigo vive y reina la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Permanecemos de pie para entronizar la palabra del Señor. Un fuerte aplauso a la palabra de Dios. Hoy el Verbo nos ha nacido. Escuchemos entonces con atención solemne la palabra de Dios y atendamos al Evangelio que el Señor hoy nos tiene preparados. Pueden sentarse, por favor. Lectura del libro del profeta Isaías. El pueblo que camina en tinieblas vio una gran luz. Sobre los que vivían en la tierra de sombras, una luz resplandeció. Engrandeciste a tu pueblo e hiciste grande su alegría. Se gozan en tu presencia como gozan al cosechar, como se alegran al repartirse el botín. Porque tú quebrantaste su pasado yugo. La barra que oprimía a sus hombros y el cetro de su tirano como el día de Medián. Porque un niño nos ha nacido, un hijo se nos ha dado. Lleva sobre su hombro y signo del imperio y su nombre será Consejero Admirable, Dios Poderoso, Padre Sempertino, Príncipe de la Paz, para extender el principado con una paz sin límites sobre el trono de David y sobre su reino, para establecerlo y consolidarlo con la justicia y el derecho desde ahora y para siempre. El celo del Señor lo realizará. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor.
Hoy nos ha nacido el Salvador. Hoy nos ha nacido el Salvador. Cantemos al Señor un canto nuevo. Que le cante al Señor toda la tierra. Cantemos al Señor y bendigámoslos. Hoy nos ha nacido el Salvador. Proclamemos su amor día tras día. Su grandeza anunciemos a los pueblos. De nación en nación sus maravillas. Hoy nos ha nacido el Salvador. Alégrense los cielos y la tierra. Retumbe el mar y el mundo submarino. Salten de gozo el campo y cuanto encierra. Manifiestan los bosques regocijo. Hoy nos ha nacido el Salvador. Regocíjense todo ante el Señor, porque ya viene a gobernar el orbe. Justicia y rectitud serán las normas con las que rija a todas las naciones. Hoy nos ha nacido el Salvador. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a Tito. Querido hermano, la gracia de Dios se ha manifestado para salvar a todos los hombres y nos ha enseñado a renunciar a la irreligiosidad y a los deseos mundanos, para que vivamos ya desde ahora y de una manera sobria, justa y fiel a Dios, en que espera de la gloriosa venida del gran Dios y Salvador. Cristo Jesús, nuestra esperanza. Él se entregó por nosotros para redimirnos de todo pecado y purificarnos a fin de convertirnos en pueblo suyo, fervorosamente entregado a practicar el bien. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Aleluya, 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 ya nació el Salvador. Aleluya, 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 ya nació el Salvador. Aleluya, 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 ya nació el Salvador. Les anuncio una gran alegría. Hoy nos ha nacido el Salvador, que es Cristo el Señor. Aleluya, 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 va a nacer el Señor. Aleluya, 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 aleluya. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. Gloria a ti, Señor. Por aquellos días se promulgó un edicto de César Augusto que ordenaba un censo de todo el imperio. Este primer censo se hizo cuando Quirino era gobernador de Siria. Todos iban a empadronarse, cada uno en su propia ciudad. Así es que también José, perteneciente a la casa y familia de David, se dirigió desde la ciudad de Nazaret, en Galilea, a la ciudad de David, llamada Belén,
para empadronarse juntamente con María, su esposa, que estaba encinta. Mientras estaban ahí, le llegó a María el tiempo de dar a luz y tuvo a su hijo primogénito, lo envolvió en pañales y lo recostó en un pesebre porque no hubo lugar para ellos en la posada. En aquella región había unos pastores que estaban la noche en el campo, vigilando por turno sus rebaños. Un ángel del Señor se les apareció y la gloria de Dios los envolvió con su luz y se llenaron de temor. El ángel les dijo: no teman, les traigo una buena noticia que causará gran alegría a todo el pueblo. Hoy les ha nacido en la ciudad de David un Salvador, que es el Mesías, el Señor. Esto les servirá de señal. Encontrarán al niño envuelto en pañales y recostado en un pesebre. De pronto se les unió al ángel una multitud de ejércitos celestiales que alababan a Dios diciendo: